Dźwignię w dół, jedziemy! No w dół! W dół! Dajesz! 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 A! Dawaj, w dół. Tu już nie masz woli. Ustąp pierwszeństwo. Oj chuj, ta bolej. No Marta, jak wypadniesz to na trawę. Ja tu już nie ma. Bo tu na złego psa wpada. Lang tam jest. Kurwa, terstejemy. Nie wjeżdżają tam. Nie! Kamuj! Zobacz, nas dogonili. Hier is the